Sot kuru he. Neliphan nangkepu he. Mehang chimur-et le video bonai non pu mati. Lasi non ke mehang chimur-et lo dei. Mehang chimur-et si non abangke video kebonai lo. La sot kuru abang neliphan nangpulo. Lam kaningje ta thekthe. Lapen asi hui tame chepaklem-et pu mati dei. Seta nangli ason abang kali. Nangli ason lam kaningje lapu arthu chivung pring chivung pring pupo. Lam kaningje hedi. Lapu ari along. Lapu ala lason kali neke. Ingphong dothing de dothing lason jasi ne video kabonai. Sitame nang abangke nangkepu abangke nephan asi chepaklem-et ajat-et pu sitame nang abangke lam kaningje abangke kaningje thekthelo ne pitong ne kapatir pipon lapu ari. Puan anai ha. Kemala, kemala lason ja ha. To choklo labangke sot kuru aphan ako ka-reply thuji aphan le labangso video along neli kevang kali. To pangcheng nang a video abangke. To, aphrangsi ke nanglitum aphan, nanglitum neliphan nangmatha heno dakdak pusitame, lapen akemesen sen atum aphan pusitame, nanglitum aphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Labangso video along nanglitum kelang kecheng pen kejut an nanglitum pajut-ik thortha lapen labangso a-channel along nanglitum ninghang pulote nang subscribe duntha lapen ninghang he atum pulote subscribe kre data chok. Lasi non neli labangso video along an kevang ke game kapathu ninghang pikpik pu atum aphansi, alanglitum aphansi neli eson sonni alam kapachini kangtung. Lasi nanglitum game pathu ninghang piklo, top up thap varetlo. Laso top up kethap nanglitum ale chelongle. Lasi non abangke nanglitum ale kapachelongji aphan ke nanglitum ta chinipo. Sitame chopaningding nangji akam. Lake nanglitum YouTube account chokhuli non, YouTube along cha-upload ver non kaiketa. Nanglitum room arlo lapu pathu varet pathu varet chot ke nanglitum ale chelonglelo. Lasi nanglitum game kapathu ninghang pik pulote video chobonai ver non, cha-upload ver non. Anke nanglitum along ta pijo pijo pen ke nangkelangdun abang ta dopikpo lapen subscriber sitame plengbompo, tangka pusitame nanglitum ta longpo. Neli ta jap ta longlelang sitame nonsi neli ta account kachokhuli lang, akimi lang. Lasi nanglitum nang support duntha, neli nonsi account khuli cheng lang, game account abangke, lasi game account kali, YouTube account, YouTube account si non kakhuli mi lang. Lasi amen abangke Samson Gamer pu. Labangso a-channel adim nanglitum game kapathu ninghang o-o pu atum nang subscribe dun tame lapen kelang sitame ninghang o-o pu atum abangke nang subscribe dun tame. Kapathu neli ta jerding piklo. Mane halapu hedi. Background nathu ase abang hedi. Belek dokoklo dei. Mane bang lapu kosonlo chelong kepon. Red, hidi along chelong kepon. Ama arki hedi disturb pikpo. Sitame bonai detpo. Background nathu abangke arjuji det non, lapu nesi nangpangtheklo dei. Nanglitum kapathu ninghang pik pulote neliphan comments along nangpachini dun non lapen kapathu ninghang he pu atum ke ajat ta choklo, nangpudun det ta choklo lapen hala di non son pathu rap pen nang itum ta Karbi atum ke, itum ke lapuson game tangho, gaming keman la, YouTuber la gaming pen penang an an chepachethanglo pu nelitum Karbi Anglong along avelang. Bang akhei atum ke la ingni lun pen game pathu chot chot atum si non son ilitum aphan an sosese abangke tangka chepalong. Lasi itum ta bor-i dun nang, game ke contents matha jokplotlo, nang pathu non, upload non, contents ke nang ri jokplotlo. Lasi pathu chepathek pame non, cha-upload non mo. To mo pen abangke phone nang call ha ma che-stop cheklo, non abangke pajut nang dei a-video abangke. Lasi kadokave aphanta neli labangso video along pachinilo. Nanglitum top up kethap lapu thavaret thavaret chot ke nanglitum ale avelo. Lasi account abang nanglitum chokhuli veknon, video che-upload veknon nanglitum YouTube along. Nangkelangdun abang do-i piyo piyo pen chepaningding nangji. Lasi neli video abangke non nanglitum aphan lapu-ansi pachini pon thek chotlo. Dei ho kadokave aphanta dome thakme, kardom. Oh, thalang, thalang, thalang. Non son comments along pusitame lapen nohok hok pusitame chebok, chebokpo, chepupo, chapripo alamthe juspik. Lasi labangso chapripo alam komantu aningkan pensi Karbi Anglong ka-viral lo, chapripo alamthe. Nanglitum comments along ke nangpidun pikpik. Sitame labangso chapripo alamthe komantu aningkan si Karbi Anglong along kevanglo. Lapen Karbi Anglong along labangso alamthe komantu aningkan pensi kaningje, kaningje kapachethanglo. Nanglitum pachini pontha. Dei.